A dyma ni, mae yna benderfyniad wedi bod yn yr adran B yn ganol y cylch wrth Mrs Margie Edwards benderfynu ar yr ebol Elmbridge Heaven Sent i ennill tlws Rotherwood Honeysuckle fel yr ebol gorau yr adran B y flwyddyn hyn. Mae rhywun yn meddwl bod rhywbeth wedi dod o'r nefodd i helpu ennill y dosbarth sy'n tu flaen i ni. Tlws Rotherwood Honeysuckle am yr ebol gorau yn yr adran B y blwyddyn hyn. A hynny yw Elmbridge Heaven Sent i Heidi Clark.